Ғафури районының Ташафта ауылы янындағы Уқлықая бойында Башқұртстан йөрәге этно комплексында өсінсі ер құты төбәкара этно-мәдәни патриотик фестивалі өтті. Барыһы тураһында интекләп студиябыз қунағы Башқұртстанның дәүләт йыйылышы құрылтайы депутаты, Ватанды һаҡлаусылар дәүләт фондының Башқұртстан филиалы етәксеһе Гөлнур Ҡолһарина менән әңгәмәләшәбеҙ. Хәйерле иртә, Гөлнур Ғәлинур ҡыҙы. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ һәм быйылғы ер ҡорто фестивале ниндәй тәьҫораттар ҡалдырҙы һеҙҙә? Быйыл беҙ 3-нче тапҡыр ойошторабыҙ һәм 2018 йылда Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте эргәһендә эшләй башлаған беҙҙең халыҡ дауалаусылары мәктәбенең был 3-нче емеше булды. Ҙур кимәлдә ойошторолған һәм сынапта Бәндәбикә юлы менән 2018 йылда Урал аръягы райондарында яңғындан зыян күреүсе, шулай уҡ күп балалы, мохтаж булған ғаиләләргә ярҙам итеү буйынса эштәр алып барғанда беҙҙең идара ағзалары халыҡ дауалаусылары менән дә осрашып, йыйылыш үткәргән ине. Һәм шунан һуң төрлө саралар бик күп булды. Һәм бына был ҙур юғары кимәлдә беҙ 3-нче тапҡыр ойошторабыҙ. Беренсеһен инде ковидтан һуң реабилитация итеп уҙғарған инек, халыҡҡа ярҙам итеү маҡсаты менән. Быйыл инде 2-нче йыл беҙ ойошторҙоҡ. Махсус хәрби операцияла ҡатнашып ҡайтыусы, йәрәхәтләнеп ҡайтыусы һалдаттарыбыҙға ярҙам итеү өсөн физик яҡтан, психологик яҡтан, шулай уҡ күңелдәрен дауалау өсөн һәм шулай уҡ ҡаһармандарса һәләк булыусыларҙың ата-әсәләренә, яҡындарына ярҙам итеү булды төп маҡсат. Был бик изге эш һәм фестивальгә 100-дән ашыу төрлө ысулдар менән дауалаусы, имселәр килгән һәм ҡатнашыусыларҙы нисек һайлап алдығыҙ? Сынапта бына ул беҙ 2-нче йыл инде этно-патриотик мәҙәни фестиваль итеп ойошторабыҙ. Шулай уҡ төбәк ара кимәлдә, сөнки күрше өлкәләрҙән дә бик күп теләүселәр бар ҡатнашырға. Һәм бында беҙ традицион булған медицина менән бергә, традицион булмаған медицинаны ла халыҡ дауалаусыларында бергә синтезда ҡушып, халыҡҡа үҙҙәренең хеҙмәттәрен тәҡдим иттеләр. Шулай уҡ беҙҙең тренингтар булды, медицина психологтары тарафынан, стоматологтар, реабилитолог, ортопедтар һәм травматологтар да шулай уҡ беҙҙең яугирҙәребеҙгә хеҙмәттәрен күрһәтте, граждандарҙы ҡабул иттеләр, юристтар да булды был ваҡытта. Шулай уҡ халыҡ дауалаусылары үҙҙәренең мастер-кластарын күрһәтеп, ниндәй ысул менән дауалайҙар, үләндәрме, шул уҡ һөлөк һалыу, хиджама, массаж, төрлө мануалистарҙың төрлө кимәлдә эшләгән белгестәре барны. Һәм һайлап алғанда, әлбиттә, уларҙың медицина белеме булыуы төп сиратта өҫтөнлөк ине һәм шулай уҡ беҙҙең һаулыҡ һаҡлау министрлығы тарафынан алынған сертификаттары һәм үҙҙәренең уҡыған тураһындағы сертификаттары, улар портфолиолар әҙерләп килтерҙеләр, үҙҙәренең визит карточкаларын күрһәттеләр. Шуға күрә бына бында инде осраҡлы кешеләр булманы тип әйтә алам. Шул уҡ ваҡытта беҙ әлбиттә программаны шул киң даирәлә алдык. Бында ғаиләләре менән килгән яугирҙәребеҙҙең балалары өсөн балалар майҙансыҡтары булды. Балалар фольклорына арналған, баланы нисек тәрбиәләргә, тыуғандан алып кешенең һуңғы юлына оҙатҡансы беҙҙең халыҡта ниндәй йолалар йәшәп килә. Ошо ғаилә йолаларына арналған беҙҙең мәшһүр сәсәниәбеҙ Асия апай Ғайнуллинаның майҙансығы булды. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәтенең әүҙем ағзаларының һәләттәрен күрһәтә торған патриотик фестиваль да булды. Ошо сара сиктәрендә Уҡлығая уғатары тигән спорт майҙансығы ла эшләп килде һәм шулай уҡ халыҡ уйындары төрҙәренә, спорт төрҙәренә, этноспортҡа арналған майҙансыҡта бик әүҙем эшләп килде. Әйткәндәй, бындай ҙур форматта беҙ һуңғы йылда инде Рәсәй Халыҡтар Ассамблеяһы менән берлектә эшләйбеҙ. Был ассамблеяның эшләп килеүенә 2 йыл һәм бөтөн Рәсәйҙең төбәктәрендә лә ул ассамблеяның үҙенең төбәк бүлексәләре эшләп килә. Һәм бына ошо ассамблея арҡылы беҙ күрше төбәктәрҙе лә саҡыра алдык. Шуға күрә беҙ башҡа милли мәҙәни үҙәктәрҙең етәкселәрен дә был фестиваль сиктәрендә ҡабул иттек. Ә менә уҙған йылда Бәйле районында ойошторолғайны бит, тимәк, фестиваль күсеп йөрөй. Беҙ ойоштора башлағанда сынапта был фестивальдың төп башланғысында торыусылар әбйәлилдәр һәм Баймаҡ районы ҡатын-ҡыҙҙары булды. Сөнки бына
Хатын-кыз милләт әсәһе дигән проект сикторында катнашканда без райондың да ошо сараларын оештыра торган идек һәм ундагы әүҙем мәшһүр хатын-кыздар менән әйдәгез фестивальдә Әбиәлил ерлегендә беренче көн Әбиәлилдә була. Икенче көндә Мөҗәвир хәзрәттең зыяраты эргәһендәге майдансыкта Баймак районында була дип беркетеп куеп, без 2 көнлек фестиваль оештырдык һәм бик матур үткән иде. Чөнки без ондагы шәхестәрнең музейларында ала булдык, зыярат кылдык. Шулай ук төрле хатын-кызлар менән төрле юла сараларын оештырдык. Һәм бына узган елда инде Әбиәлил районында шулай ук без дәвам иттек. Бында үзебезнең махсус хәрби операцияларга катнашучы солдаттарыбызды йыйып, уларның гаилә әгъзаларын йыйып оештырган идек. Быел урынды күсердек Башкортостандың кендеге булган, үзәге булган Гафури районына. Чөнки катнашырга теләүчеләр күп, Урал аръягына баруы алыс дип, якынрак күсергез дип һораучылар да булды. Шуңа күрә быел катнашучылар бик күп булды. Табигать бик матур урында, Уклыкая эргәһендә, шулай Башкортостандың йөрәге дип аталган бик матур күркәм урында үтте һәм катнашучылар шул тикем рәхмәтле булдылар. Без үзебез дә рәхмәтлебез Гафури районы хакимиятенә, чөнки оештыруда безгә зур ярдәм күрсәткәннәр өчен, фестивальдә кабул иткәннәр өчен изге эште без бергә аткарып чыга алдык. Һәм әйткәндәй, бына һуңгы көндәрдә халкын, ямгыр коеп тора, фестиваль көнендә көн йылы булды. Һәм шулай ук аяз булды. Ямгыр бына каһармандарча һәлак булучыларның әсәләрен тәбрикләгән вакытта гына һибәләп үттеләр. Табигатьтә безгә кушылган кебек башка сараларды оештырганда көн аяз булды. Һәм мин шулай ук рәхмәтлемен безнең сараның мәртәбәһен арттырып килүче кунактарыбызга. Башкортстан башлыгы хакимиятендә эске сәясәт буенча хакимият җитәкчесенең урынбасары Азат Шамил улы Бадрановка, ул безнең яугирләребезгә Шаймуратов медалдарын тапшырды. Шулай ук без үзебезнең хатын-кыз милләт әсәһе медалдарын тапшырдык. Ошо җәмәгать тормышында әүдем эш алып барган, алгы хыдыкта торучы солдаттарыбызга гуманитар миссия менән ярдәм итүче, гомумән алганда шундый каһарман улдар үстерүче хатын-кызларыбызга. Шулай ук безнең почет грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән Ватанды һаклаучылар фондының яугирләребез дә бүләкләнде. Алганда төп максат әлбиттә ошо безнең тынычлыкты һәм суверенитетты һаклап торучы, алгы хыдыкта булучы егетләребезгә игътибар һәм ихтирам күрсәтү иде. Бу нык изге эш. Нык изге эш һәм Гөлнур Галинургызы әйтеп үтегез әле. Һез үзегез халык медицинаһына нисек карайсыз? Ябай тормышыгызда кулланаһызмы? Сынапта бына үләндәрдең шифа көсөн. Шулай ук гомумән алганда без бит инде табигать балалары, шуга табигатькә сыгып көс алуда, удара аралашканда ла бына без төрле категорияны гомумән алып караганда, бәлки бер-бере менән буга тикен тыгыз аралашмаган категорияларды ла йыйганбыздыр дип уйлыйм. Шулай булуына карамастан майданда бердәмлек хөкем һөрде һәм ошо бердәмлек аркылы без үзебезнең илебезнең безгә граждандар институттарының сыганактары буларак ныклы терәк буласагыбызды белдердек һәм гомумән алганда ошо төрле сәяси, иҗтимагый җәмәгать процесслары ул халыктың ышанысы һәм таянысы һәм уның ошо эшләгән җәмәгать эшләреннән башка бара алмай. Шуңа күрә бу бик мөһим иде. Ябай халык күп булды һәм халык медицинаһына килгәндә сынапта бына минең әсәемдең өләсәһе 100 яшькә тиклем ул яшәне, ул үзе лә вакытында шулай киндек инәһе буларак хатын-кызлардан давалап, уларның балаларын кабул итеп, уларды һылап, имләп, шулай ук үләндәр йыйып, төрле эшләр менән дан алган иде һәм бына уның әлбиттә безгә калдырган төрле мәкалдәре, әйтемдәре, халык иҗадына булган һөюе бәлки безнең язмышыбызда ла сагылыш алгандыр. Чөнки бына без әсәй менән атайның 4 балаһы, өчебез ошо халык иҗады буенча гыйльми юлда һайланык һәм кандидатлык, докторлык диссертацияларын якланык. Һәм мин һеҙҙең менән тулыһынса килешәм, беҙ сыныпта табиғат балалары һеҙ ныҡ матур фестиваль үткәргәнһеҙ һәм фестивальдең киләсәге булһын дигән өмөттә ҡалабыҙ. Килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт.